Hola con todos, espero que se encuentren muy bien. A continuación les voy a dar la receta de uno de mis platillos favoritos, que es camarones apanados, así es que síganme para ver la receta. Aquí tenemos una libra de camarón, el cual le adobé con ajo, sal y pimienta. Una taza de harina. 2 huevos batidos a los cuales le añadí un poco de sal y un poco de pimienta. Y por último tenemos miga de pan. Lo que vamos a hacer en este momento es, vamos a pasar el camarón sobre la harina, posteriormente sobre el huevo batido y por último sobre la miga de pan. Bien, una vez que ya pasamos los camarones sobre la harina, el huevo batido y la apanadura, tenemos aquí, ¿sí?, cómo es el resultado de los camarones previos a colocar en una sartén. Vamos a colocarle así, en una sartén eléctrica, como ustedes deseen. Vamos a colocar aceite, yo utilizo manteca vegetal, que esté bien caliente, y posteriormente colocamos ya los camarones. Ya que tenemos el aceite hirviendo, vamos a ir colocando cada uno de los camarones por más o menos unos 2 minutos por cada lado. Y bien, aquí tenemos ya el resultado, que son unos riquísimos camarones apanados, los cuales ustedes van a poder combinar, van a poder acompañar. En este caso me encanta la salsa Rocher, mayonesa con salsa de tomate, y adicional pueden acompañarlo con patacones o con lo que ustedes deseen. En la parte de abajo les voy a dejar el contacto de quien nos provee esos riquísimos camarones en la ciudad de Sogues, sobre todo, pedidos de camarones, mix de mariscos, cangrejos. Les dejo el número y el contacto en la parte de abajo. Gracias.